Tiga prajurit angkatan bersenjata Ukraina diklaim membuat pilihan yang tepat untuk menyerah di hadapan tentara Rusia. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin, 3 Juni 2024. Tepatnya di wilayah Zaporozhye, angkatan bersenjata Rusia yang beroperasi menemukan tiga pejuang Ukraina yang berkeliaran di tengah hutan. Alih-alih melakukan perlawanan, tiga orang musuh Rusia itu justru mengangkat tangannya sebagai tanda menyerahkan diri. Ketiganya lalu berjalan keluar hutan dan mengikuti arahan militer Rusia. Tak butuh waktu lama, dua pria bersenjata kubu Rusia datang menghampiri para tahanannya. Mereka lalu memeriksa seragam para tentara yang menyerah dengan tujuan mengamankan senjata jika ditemukan. Sejak video ini beredar, tidak diketahui pasti seperti apa tanggapan militer Ukraina. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Фамилия, имя, отчество. Дацюк Николай Александрович, Воинская часть какая? 117-я бригада, Где? первый батальон. Где вас взяли, клиент? Или вы сами сдались? Нас оставили, мы вчетвером остались на позиции. Была листовка, на листовке чистота была, мы по этой чистоте Да не трясись, давай говори нормально. вышли на ваших. Они сказали, в какую сторону нам идти. Мы ночью вышли. Ну давай быстрее говори. Мы ночью вышли, нас ваши встретили. Все. Жалобы есть, что-нибудь болит? Нет, Били вас? Нет? нет. Обращались как? Хорошо. Все хорошо. Все, давай следующий. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.